Bienvenidos, mi nombre es Mariela Bernoy Pajuelo y el día de hoy hablaremos acerca de los focos auscultatorios del corazón. Empecemos. Si bien es cierto, el uso del estetoscopio va a ser fundamental para la parte del examen físico que en breve vamos a realizar, también conocer la anatomía del tórax nos va a ayudar. Este va a ser un mapa donde vamos a poder encontrar los diferentes ruidos y vamos a poder escuchar mejor esos ruidos. Vamos a tener 5 focos aórticos. Los 4 van a ser, siempre van a ser usuales, muy usados, y vamos a tener uno accesorio. Bueno, vamos a empezar con el foco aórtico. Como podemos observar, tenemos acá la clavícula. El foco aórtico se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, en el margen parasternal derecho. Tenemos el segundo foco, que es conocido como el foco pulmonar. Este lo vamos a encontrar en el segundo espacio intercostal parasternal izquierdo. Primer espacio intercostal, segundo espacio intercostal izquierdo. Luego tenemos al foco aórtico accesorio secundario o también conocido como el foco de Ehrlich. Este se va a encontrar en el tercer espacio intercostal parasternal izquierdo. Y proseguimos con el foco tricuspidio. Este se va a encontrar en el cuarto espacio intercostal de la parte parasternal izquierda. Primer, segundo, tercer, cuarto espacio intercostal parasternal izquierdo. Para finalizar, tenemos el foco mitral, también conocido como el foco apexiano. Este se va a encontrar en el quinto espacio intercostal izquierdo, en la línea medio clavicular. Apexiano porque este también se va a ubicar en la parte del ápex, la punta del corazón. Empezaremos con la auscultación en el foco aórtico. Proseguimos con la auscultación al foco pulmonar. Luego de ello vamos a escuchar al foco aórtico accesorio o el foco de Ehrlich. Luego tenemos el foco tricuspidio. Y para finalizar vamos a tener al foco mitral o apexiano. Cada foco evaluado nos va a ayudar a escuchar el cierre correcto de las válvulas, si es que tuviera alguna irregularidad, y nos va a permitir poder solicitar exámenes auxiliares. A continuación vamos a desarrollar la maniobra de Pachón. Para ello vamos a solicitar que el paciente se ponga de cúbito lateral izquierdo. Por favor, ¿puede voltear todo su cuerpo hacia el lado izquierdo? De esta manera vamos a lograr auscultar el funcionamiento normal de la válvula mitral. Tenemos el foco mitral y, bueno, nuestro paciente está funcionando de manera correcta. A continuación vamos a realizar la maniobra de Vasallo. Para ello vamos a pedir a nuestro paciente que haga una inspiración forzada. Usted puede botar todo el aire de sus pulmones, por favor, y luego le vamos a pedir una inspiración forzada. Es decir, usted va a realizar una respiración profunda, va a llenar sus pulmones lo más que pueda. Por favor, a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Puede inspirar, por favor. Llene todos sus pulmones, a ver. Llene todos sus pulmones de aire. Ahora bote. Otra vez, por favor, vuelve a expirar lo más que pueda. Inspirar. Y ahora expirar. Expire, expire, expire lo más que pueda. Muy bien. Ahora vamos a desarrollar la maniobra de Harvey. Para ello vamos a solicitar al paciente que se incline un poco hacia adelante. Con esta maniobra vamos a lograr escuchar el funcionamiento de las válvulas semilunares, la aórtica y la pulmonar. Como recordamos, el foco aórtico lo vamos a encontrar en el segundo espacio parasternal derecho.
Y el foco pulmonar lo vamos a encontrar en el segundo espacio paraesternal izquierdo. De esta manera hemos verificado que efectivamente se está funcionando bien sus válvulas semilunares. Desarrollaremos la maniobra de Asolay. Para ello necesitamos incrementar el gasto cardíaco. Entonces vamos a solicitarle al paciente que por favor eleve sus extremidades, tanto superiores como inferiores. Vamos a escuchar tanto el foco mitral como el foco aórtico. Como sabemos, el foco mitral se va a encontrar en el quinto espacio paraesternal en la línea medio clavicular. Estamos escuchando de manera correcta. Y luego vamos a escuchar el foco aórtico que se va a encontrar en el segundo espacio paraesternal del lado derecho. Con esto hemos terminado esta auscultación. Gracias. Ahora, para finalizar, vamos a realizar la maniobra de Rivero Carvalho. Para ello, vamos a solicitar a nuestro paciente que haga una inspiración forzada, es decir, que inspire profundamente. Con esta maniobra vamos a escuchar tanto el foco tricuspidio, que va a estar a la altura de la apófisis sifoides, como el foco pulmonar. Empezamos. ¿Puede inspirar, por favor? De esta manera hemos completado con éxito las maniobras. Muchas gracias.